Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أشهد أن لا إله إلا سيدنا محمد رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا لا حول ولا قوة. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله الذي أمرنا بالاستقامة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله للناس كافة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوه إلى يوم القيامة. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن خير الزاد التقوى. يقول الله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Marilah kita bersama-sama terus-menerus meningkatkan iman dan takwa kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, mensyukuri segala nikmat Allah dengan menjalankan perintah-perintahnya dan menjauhkan larangan-larangannya agar kita selamat dunia dan selamat di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Al-insan
madaniyun bittaba'. Manusia adalah makhluk sosial. Artinya manusia tidak dapat hidup menyendiri, tetapi senantiasa memerlukan orang lain. Hidup manusia harus bermasyarakat, dari masyarakat yang paling kecil sebagai keluarga sampai masyarakat yang paling besar sebagai warga negara dan warga alam semesta. Karena hidupnya bermasyarakat, keutuhan dan kebersamaan dalam bermasyarakat akan sangat dipengaruhi oleh warga negaranya. Salah satu syarat agar hidup bermasyarakat tetap utuh dan rukun, warga masyarakat hendaklah mampu memelihara amanahnya. Sebab kalau sifat amanah dapat dipelihara dan tetap hidup, maka akan dapat melahirkan rasa kasih sayang. Rasa kasih sayang inilah yang akan mengikat erat antara warga masyarakat yang satu dengan masyarakat lainnya. Oleh sebab itu, sifat amanah harus ditanamkan oleh seluruh individu yang ada di masyarakat. Keluarga sebagai lingkup terkecil di dalam masyarakat adalah fondasi yang cukup kuat dalam mengembangkan amanat tersebut. Seandainya anggota keluarganya seperti seorang ayah dengan anaknya, seorang ibu dengan anaknya, seorang suami dengan istrinya telah mampu menanamkan sifat amanah, insyaallah keluarga tersebut akan mampu mengantisipasi berbagai godaan dan rintangan yang akan merusak keutuhan keluarga. Demikian seterusnya. Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan perhatian yang cukup besar mengenai masalah amanah ini. Bahkan orang yang mengkhianati amanah dicap oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai orang munafik. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW, ayatul munafiqi thalathun, idza haddasa kadzaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Ciri-ciri orang munafik itu ada 3. Apabila berbicara suka dusta, apabila berjanji suka menyalahi, dan apabila diberi amanat suka berkhianat. La imana liman la amanatalah, wala dina liman ahdalah. Tidak termasuk ke dalam golongan orang yang beriman orang-orang yang tidak bisa dipercaya, dan tidak termasuk ke dalam golongan orang yang beragama, itu agama Islam, orang yang suka ingkar janji. Kalau dalam kehidupan bermasyarakat telah merajalela bentuk-bentuk penipuan, maka kehidupannya akan dipenuhi oleh manusia-manusia yang suka mengobrol janji tetapi tanpa bukti. Kejujurannya hanya sampai di mulut. Kalau keadaan sudah seperti ini,
ketentraman dan ketertiban hidup bermasyarakat akan terganggu dan akan banyak orang yang dirugikan. Sebaliknya akan banyak orang yang mengeruk keuntungan dari ketidakjujuran dan kedustaannya. Akan banyak orang yang tertipu akibat kedustaan dan akan banyak orang yang celaka akibat kemunafikan. Hadirin rahimakumullah. Kalau sudah demikian, bagaimana jadinya kalau dalam kehidupan berumah tangga seorang? Kalau dalam kehidupan berumah tangga, seorang suami tidak dipercaya lagi oleh istri dan sanak keluarganya, atau sebaliknya, rumah tangga yang seperti itu tidak utuhnya, rumah tangga seperti itu tidak ubahnya bagaikan terminal, hanya sebagai tempat istirahat sejenak, bukan sebagai tempat tinggal yang sesungguhnya. Semana fungsi rumah tangga dalam ajaran Islam. Mari kita perhatikan firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Dan di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah Dia menciptakan untukmu istri-istri dari jenismu sendiri, supaya kamu cenderung dan merasa tenteram kepadanya, dan dijadikannya di antaramu rasa kasih dan sayang. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi kaum yang berpikir. Seorang pedagang yang hanya ingin untung sendiri dan membiarkan orang lain merugi akan menimbulkan saling mencurigai dan saling menyalahkan. Hal ini adalah sifat amanah sudah terkabur atau sudah terkubur oleh ambisi pribadi, sehingga menimbulkan berbagai keresahan dan kekeliruan dalam dunia perdagangan. Demikian pula kalau seorang kebetulan diberi amanah memegang tampuk kekuasaan, dalam melaksanakan kekuasaannya itu sifat amanah telah diabaikan, kepercayaan masyarakat diselewengkan, hal itu akan mengakibatkan hilangnya kewibawaan. Masyarakat akan tunduk semu di belakang mencibirkannya. Akibat yang lebih jelas lagi, masyarakat akan resah, rasa aman dan tenteram akan hilang, yang tumbuh justru saling mencurigai, dan bibit permusuhan akan timbul mewarnai kehidupannya. Sejarah telah banyak membuktikan kalau keadaan suatu bangsa dan negara sudah seperti itu, kemakmuran dan kesejahteraan tidak akan tercapai. Bahkan sebaliknya, kehancuran dan kebinasaan yang akan diperoleh. Allah Subhanahu wa ta'ala telah memerintahkan kepada segenap umat manusia agar dalam melaksanakan dan mengelola kehidupan ini harus berdasarkan ketentuan yang telah digariskan Allah, semana yang tercantum di dalam Al-Quranul Karim surat An-Nisa. Bismillahirrahmanirrahim.
innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil 'adl innallaha ni'ma ya'izukum bih innallaha kana sami'an basira. Sesungguhnya Allah menyuruh kamu menyampaikan amanat kepada yang berhak menerimanya, dan menyuruh kamu apabila menetapkan hukum di antara manusia supaya kamu menetapkan dengan adil. Sesungguhnya Allah memberi pengajaran yang sebaik-baiknya kepadamu. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Kita sebagai umat Islam hendaklah mampu memegang amanah dan dipercaya. Hendaknya mampu memegang amanah, dapat dipercaya, saling mempercayai, adil dalam menempuh kehidupan, dan memiliki tekad yang baik. Umat Islam jangan hanya menuntut hak sementara kewajibannya diabaikan, dan hindarilah mengabaikan hak orang lain. Hadirin rahimakumullah, Allah telah mengancam orang yang tidak memegang amanah dan tidak berlaku adil, berupa timbulnya berbagai kesulitan dan ketidakberesan, buah dari kelalaian manusia dalam mengemban amanah, menimbulkan sebagai permusuhan, pecahnya persaudaraan, dan ketidaktentraman hidup bermasyarakat. Oleh sebab itu, sifat amanah perlu dihidupkan dalam kehidupan masyarakat kita. Kita harus bercermin kepada sikap dan perilaku junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah, contoh yang paling baik dalam memegang amanah. Sekali lagi perlu kita catat dalam sanubari kita bahwa dunia beserta isinya adalah amanah. Amanah Allah bagi segenap manusia. Dan Allah Subhanahu wa taala telah majukan amanat-amanat tersebut kepada langit, bumi, dan gunung. Mereka khawatir menerimanya, dan yang sanggup menerimanya adalah manusia sendiri. Akan tetapi manusia banyak kelengahannya. Kita jangan sampai mengabaikan amanah, tetapi harus melaksanakan sebagaimana mestinya. Marilah kita curahkan segala daya dan kemampuan kita untuk memelihara amanah Allah. Yang dimaksud juga dengan amanah Allah ada at-takalifud diniyah, at-ta'ah, was-salawat, wal-faraid. Itu semuanya amanah Allah Subhanahu wa taala yang wajib kita pelihara, wajib kita jaga, dan kita jauhkan daripada sifat khianat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la takhunullaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lissairil muslimina wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim.
الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإسلام وأبان لنا الحلال والحرام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أفضل المرسلين وأنصر الخلق أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وفي الحديث عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. وللترمذي والنسائي: والمؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. وزاد أحمد: والمجاهد من جاهد نفسه في طاعة الله. وبين الرسول صلى الله عليه وسلم أن الهجرة التي هي فرض عين على كل مسلم هي هجرة الذنوب والمعاصي، فهو واجب على كل حال وفي كل زمان ومكان. الهجرة هجرة الذنوب والمعاصي، المهاجر من هجر ما نهى الله عنه. واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى فيه بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من جنه وإنسه، فقال عز من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وأن معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحمي حوزة الدين، وذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم تب على التائبين، واغفر ذنوب المذنبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح ولاة أمور المسلمين أجمعين، ووفقهم لما تحبه وترضاه من نفع العباد والبلاد يا كريم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والربا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة، وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار
يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر.